saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩ watinda nesa, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kũleana na Ruto must go, easya ĩvinda yake yavika akathi, ĩndĩ ti oyu. Gachagua easya Mũsumbĩ Ruto nĩ mũvũavũanu, etũla mũtĩ kĩla mũndũ kwa maandamano. Akamba ma Mombasa nĩmaanĩkĩte, amwe measya Gavana Nassir one term, angĩ two term. Na mbunge ya Masakũ kũthũngũlũla amemba na ene ivĩla ma nzama ya mũsuvaa Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mũsyaĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwanyungunyĩka mũno ĩũlũ wa mũsukumo wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ ungu wa ũneeni wa Ruto must go kũu mĩtaanĩ na ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye. Aineena na Nairobi Securities Exchange, mũsumbĩ asya ta atongoi ala angĩ, we ĩvinda yake ĩkavika na akathi ayumanĩa wĩto wa kũmwenda evetange kĩvĩlanĩ ĩvinda ĩtambĩte kũvika. Ben Musau oselele. Ĩtina wa mũsukumo mũnene wa kĩ-ũteti ũla wĩthĩĩtwe ũimwenda Mũsumbĩ William Ruto kũtia wĩa, yu Ruto nĩweeyumĩlya na kũsũngĩa ĩvyũvi ya ũneeni ũyũ, aimenda ala methĩĩtwe maimwenda kũtia wĩa manengane ũsũngĩo. Aiweta nĩmaĩlĩte kũka na mawatho ma kũtethya mwene nthĩ, ĩndĩ ti ũneeni mũthei. I listened to another group of friends and Kenyans, brothers and sisters, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go. But respectfully, sirs, madams, let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name. Maybe because you don't agree with the ideas, the policies, and the plan he has for our nation, which is okay. But please, would you kindly favor us with your counter plan? Mũsumbĩ Ruto aisũngĩa ũneeni wa mũika ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, mũo wa mawĩa, ũlũsani, katĩ wa mawalyũku angĩ, nĩwaweta kĩĩ kĩyĩsa ũtethya vate na mũvango mwaĩlu. One term, Kasongo, Ruto must go is not enough. And we are going to have a candid conversation. Nobody is going to con us. I listened to one gentleman who retired the other day after working, I think, for 40, 50 years. And he wants to be president. And I listened to him say, "Kenya is a failed state." And I ask myself, so for 40 years, you have been working in a failed state? So you want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in? O ĩngĩ, Ruto nĩwaweta ũlei wa w'o waĩlĩte kwĩtha na sera, kwoou aivũthĩĩsya wendekethyo wa kũmũvetanga ovisinĩ vate mũvango, ayĩelekany'a kĩthito kĩĩ na ũlũsani. We cannot replace a plan you don't like with nothing. And I hear my brothers and sisters say, "Let Ruto go, then we will figure out." And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship. If you seriously have a plan that does better on the economy than I have, that does better on health than I have, that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Now is the listing of the Tũisonga na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, mũsumbĩ nĩ mũvwavwanu vyũ nĩ ũneeni wake mũtongoi wa kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, vala ũendeesye ndambũka syake nthĩ ya America, aineena na atongoi ma makanisa ma nthĩ ya Kenya ala mekalaa nthĩ ya USA. Gachagua easya kana Mũsumbĩ Ruto ndekũelewa nĩ kĩla mwene nthĩ wa Kenya ũkwenda na kwambĩĩsya kũtũla mũtĩ ũla waĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, ũndũ ũmwe nake kwothotheea nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe sikũsĩĩwa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe kw'o. Lina Mũsangi. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene Rigathi Gachagua ũneena na ndongoi ii sya makanisa kũya nthĩ ya America ndambũkanĩ syake nthĩ ĩsu, nĩũendee na kũmũĩkĩsya ndeto Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta mũsumbĩ ta ũtekũelewa kĩla Akenya mekwenda na kwĩkala aũtũla mũtĩ atongoi kanisa, ũndũ ũmwe na asyai kumana na nduuthĩ ila syĩthĩĩtwe syũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe kw'o. Everybody in Kenya knows there is a problem. Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, "No, no, no, no. These people have been incited by Riggy G and Uhuru." You know, the president does not know the problem in Kenya. He has given seven reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks, he said, "No, it is the NGOs and the civil society." He stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation. Do you remember? The other day, he said it's the church. Okay? He said the church, you know, they are the ones who are inciting people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents. Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind? Gachagua ũmwenda mũsumbĩ athiane kĩla kĩũtetya ngũkũ nthĩnĩ wa serikali ĩĩ na kũmanya kĩla kĩkwothothea nduuthĩ na mĩatĩanĩo ya mũika. Ĩngĩ aweta mũsumbĩ ta ũemetwe nĩ wĩa wake na vala ũkwetwa ketha ethĩĩtwe kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, nthĩ ndĩthwa ĩvikĩte vala yĩĩ kwa oyu. What ails your country? You are president. You have the necessary facilities at your disposal to give you information. You have the National Intelligence Service. How come you have six different causes of the challenges you face from the Gen Z? It is the same country, you are the same president, they are the same Gen Zs, but you have six different causes to the problem in Kenya. And it's simply because he doesn't want to accept that he has lost it and there is a problem and address the problem instead of saying the boys and girls are being incited. If he was honest to himself and listened to the problems the young people are raising on behalf of the country, we will not be where we are. So our administration will have that as our modus operandi, listening to the people of Kenya, engaging with them at every stage. And as he supports me, I also support him. Together with my children. There is nothing else. He's the head of our family. And I don't know what anybody has a problem, a husband moving with his wife. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩsonga na mbee, ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ nene, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwaumanĩe vyũ mĩvĩa ya ĩla ya kĩũteti ĩla yĩendee kwongeleka ũleinĩ na atetinĩ ma silikalĩ, aiweta ũkosete mũsingi wa vata wa kwonananĩsya maũndũ mũkũlĩ ala maendee kũthĩny'a mwene nthĩ wa ũkwati mũnini ta mathiĩ maingĩ na kũlea kwĩanĩw'a kwa mawatho ala silikalĩ yathanie ĩvindanĩ ya campaign. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Ndindi Nyoro nĩwalũlũmĩĩlya ũnĩ wa nthĩ ĩno nĩw'o wa vata na nĩ lasima maũndũ onthe mathũku ala maendee ũkũsĩĩwa oyu mambe kũneenanĩw'a na kũthĩnĩkĩwa ta vata wa mbee, mbee wa kwambĩĩsya masemba ma ũteti ũkĩte wa 2027. Benjamin. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwavũthĩĩsye ũteti ũũ mwingĩ ũendee, aiweta makũlyo mũkũlĩ kũkonya mathĩna ala maendee kũthamaasya mwene nthĩ nĩmo mekũendeea kwĩkala kĩvindunĩ mate na ũsũngĩo. Vala waweta wĩa vake asakũie nzĩa ya kũkeelelya silikalĩ na kũkũlya makũlyo momũ kwa President William Ruto kũkonya kwonza kwa uchumi na ngova mbingĩ sya kĩvindu ite na vaita kwa mwene nthĩ. Aiweta ũteti wa mwaka wa 2027 ũla ũendee kũvuvĩwa mwaki nĩ ateti nthĩnĩ wa ũlei na silikalĩ kwa oyu wĩ na vata mũno. You may talk about which seat you want and which position, but we need first of all to talk about things that are very critical for the country, which should be stopped, so that at least even as people talk about political contest, we have a country at which people are contesting to lead. That is why I have been very forthright that I want to remain in this lane, because I think it gives Kenyans more value for the salary I get as a public servant. Kwĩanana na Nyoro nĩ kana President William Ruto nĩwakengie ene nthĩ mũno kambeini-inĩ mbĩtu. Mbee nĩ kũkonya ngova mbingĩ ila wathanĩte ndakekũnya nasyo oosa ũtongoi, ila oyu siendee kũũmĩsya mwene nthĩ. And the promises you make are supposed to be informed promises, meaning you have analyzed all the situations. I was there in 2022. The agreement with the people of Kenya was that we are not continuing to dig the hole of debt, that we'll do whatever is necessary. Instead of digging the hole, we were going to pay off more debts and borrow less. Unfortunately, the reverse has happened. So that's one, that we needed not to continue doing the same thing and expecting different results. Nĩwakũna kwita kũwa mũvango wa silikalĩ wa affordable housing, aiweta wĩna unĩko kwa mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na akũni ma viasala ma kĩmbene, ewetwa naĩ wĩthĩwa na vaita ethĩwa ũũngamĩtwe nĩ atandĩthya ma kĩmbene. In the year 2024, while we see our timelines jamming with housing projects done by government, the housing subsector of our economy shrank by 2%. So when you look at those kind of things, they should inform the government what is it. And in my deduction there is that the 75 billion Kenya shillings that Kenyans are paying through the housing levy was more productive for the economy when it was in the private hands. Na yu Nyoro eweta kumanwa na ũũngami mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ na mĩvango ĩte na vaita kwa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Yu o naw'o vengi mũnene wa nthĩ yonthe wa IMF nũsembie na kũvanda ndanĩu na silikalĩ na kũtila mwanya wa ngova o na ĩmwe kuma kwa silikalĩ ĩno. It is the IMF that walked away from government, because some of the things I have been raising here, like securitization, are not acceptable to anyone who has some basics of administration of public funds. If you want cheap money in terms of interest rate, then you have to do what is right for the economy. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Bishop wa kanisa wa Full Gospel ũla ũngamĩe Yatta na Mwingĩ vaa Kenya, Samuel Kathita, nĩwakũlya Akenya na mũno mũika kũtaanĩsya na kũtwaĩĩsya maandamano na vandũ vake kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Aineena na Mũtongoi TV, Kathita nĩwoonany'a kũlea kwĩanĩw'a kwake nĩ ũndũ ũkwati wa Kenya wanangĩtwe nĩ maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩw'a, aiweta kana methĩĩtwe mate kũete maũvĩndũku o na amwe ma kĩũteti. Mũsaũ. Samuel Mbithi Kathita. Bishop wa makanisa ma Full Gospel ũvonge wa Yatta na Mwingĩ, Samuel Kathita, nĩwamathuthya amũika kũeka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, na vandũ va ũu mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũete ũtongoi ũla mekwenda. Mũika, nĩngwenda kũmataa nĩ kana mavĩndũe mũkitĩle woo, maeke kũkita kwa nzĩa ya maandamano, nũndũ nĩmo mekũawa. Na ĩla mooawa nĩ kula sya mũndũ, nĩ kula ya mũndũ yaa. O na ala mekwĩtya kula, ũmanye no kula yaku yaa, na ndũkamyona ĩngĩ, nũndũ mũndũ ũsu amina kũawa ndakokĩla ĩngĩ akakũne kula. Nĩenda mũika kethwa nĩmokita kaũ wa kwosa kula, ũkethĩa nĩmoosa kula mbingĩ, nĩ kana mũndũ ũla mekwenda kumya mamumye, na ũla mekwenda kũlikya mamũlikye. Ũsu nĩw'o ũĩ. Aineena ĩmwe kwa ĩmwe na Mũtongoi TV, Bishop ũyũ nĩwookĩlye ũkayo kumana na mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩw'a, aiweta ta yĩetete wasyo mũnene na ũkũnwa kwa maviasala, ĩndĩ vate ũsũngĩo o na ũmwe. Kenya yĩendee na kwĩmina nũndũ ĩla kwĩ na maandamano, syĩndũ sya mũndũ ila wamanyie ĩvinda yingĩ nĩsyĩkwaa. Mũndũ wĩ o na mbukyalĩ ta vaa tũkĩte ũta syĩndũ, mbukyalĩ yake nĩkwanangwa, nyama iiĩwa, nyũmba iyanangwa. Kwoou maandamano aa mai vandũ matũtwaĩte vaseo. O ĩngĩ, mũtavany'a ũyũ nĩwamenda atongoi ma ũlei kũtwaĩĩsya ũneenany'a, nĩkwĩtha vai ũndũ ũsenzya matukũ ma ũsakũani. Kethwa andũ ma ũpinzani nĩmekala nthĩ na serikali, makew'ana kũekana na kĩndũ kĩĩ kĩkwananga, kĩkũmina syana sitũ, na kĩũmina malĩ yaitũ. Nayo ũpinzani nĩwaĩle ũmanya ve mwaka ũla ũtw'ĩtwe wa ũnyuvani, nũndũ nzĩa ya maandamano ndĩĩsa kũtuma tũsenzya, not in Africa, tũsenzya mũthenya wa ũnyuvani. Mũthenya wa ũnyuvani nĩ 2027. Na yu kĩla mũndũ ũkwenda kĩvĩla, o na ethĩwa no kya ũta maiũ, aĩlĩte kweteela 2027. Ũvoo wa andũ ma makanisa namo, kethĩwa nĩvethĩwa ve andũ mekũchochea andũ, o namo nĩ maiendete nesa. Nũndũ mbee ithyĩ andũ ma kanisa twĩĩtwe tũvoye, na mũno mũno tũvoye nũndũ wa andũ ala me ũtonyinĩ, not those who are outside the authority. O ĩngĩ nĩwenda mĩvĩa ta ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ĩkanisa, o vamwe na koti kũtethya mawĩa maw'o vate kũlikĩlĩĩlwa kũu mayĩatĩĩa mĩao ĩla ĩnenganĩtwe nĩ katiba ka Kenya. Nasyo koti siililye itũmĩe mĩao nesa, ieke ũtũmĩwa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, nũndũ ĩla siũtũmĩwa na nzĩa ĩtaĩlĩte, o nasyo niũtũla katiba, syĩthwa syananga katiba ya Kenya. Andũ mekale nthĩ masũanĩe, na kula sikũnwa, andũ meyũmbany'e ũmantha kula, na syambĩĩe ũnyuvana, nayo IEBC ndĩkekĩwe mũvuko, ĩtavany'e ta nthĩ ila ingĩ. Kula ila syakũnwa na italwa ũtheinĩ, na kũikaandĩkĩthw'e kula sya nza mũndũ ũte wa Kenya, nũndũ ithyĩ nithyĩ Kenyans twaĩle kwĩnyuvĩa mũsumbĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee kavindanĩ kaa, mbaĩ ya syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Mombasa syĩthĩĩtwe syĩsukumĩĩa kũtambũlĩka nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ na kũteta ĩtina wa ngavana Abdul Swamad Sharif Nassir kũlea kũsakũa amwe moo kuma mbaĩnĩ ii nzamanĩ yake ya maminista. Yu mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ĩĩ nĩyonekete ĩte na ũmwe, vala mũlengo ũmwe ũkũweta kana wĩkwata mbau Nassir ũsakũanĩnĩ wa 2027, na angĩ maiweta kana no atongoesye. kũmatongoasya kwa tamu ũmwe. Ũũ nĩ ĩtina wa imwe sya ndongoi ii kuma mbaĩnĩ ĩno kwonany'a kũlea kwĩanĩĩwa kwoo nĩ ĩtambya ya Ngavana Nassir kũmavathũla o na ĩtina woo kwĩtĩkĩla na ũsakũaninĩ wa 2022 na angĩ kwoneka maimũtetea Nassir na kwasya makamũkwata mbau ũsakũaninĩ ũkĩte. Angela. Ĩtina wa mũaanĩko ũũ wĩthĩĩtwe ũyoneka kwĩ mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba vaa kauntinĩ ya Mombasa, yu amwe ma ateti, ene nthĩ na mawokili kuma mbaĩnĩ ĩĩ nĩmaweta kana mũaanĩko ũũ nũvikĩĩa kũmanenga vinya atongoi kũmatũmĩa naĩ, vala yu mamakũlya kwĩthĩwa me mũamba nĩ kana kũanĩsya agenda syoo. Ni makosa sana kweli Abdulswamad, kwa nimeonie na Akamba ivila ya kũnengwe, mũsionengane mũthemba wa CS, mũthemba wa ivila ici va county, ekĩte makosa sana, kũla kweli. Lakini for now, let's forget about it. Let's forget about it. Nũndũ wachunguza sana va county, ma MCAs ndio mathaa makũnengwa nafasi sya slot makwete. Na kũka kũvika yu ndikwona ũndũ ngavana ũsyaĩtye mbaĩ ya Mũkamba. Kĩla kĩendee nĩ kũtũmĩa o tũmũndũ tũtiti vaa na vae, tũla tũendee kũvũnĩa vau katika ovisi ũsu wa ngavana, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩtwa mobilize Mũkamba ũla ũngĩ wa kawaida, nĩ kana Mũkamba one to kũtambũlĩkana katika county. Ĩndĩ Mũkamba ndotambũlĩka katika county. Nĩmakũweta kana vinya ũũ methĩĩtwe maitũmĩa kũete mũaanĩko ũũ waĩlĩte ĩthĩwa wĩtũmĩka kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ĩĩ nĩyakwata myanya ya kĩũtongoi kuma kũla kwĩ ma MCA nĩ kana kũvingũĩa mwanya ene nthĩ ala angĩ. Twaĩlĩte kũmanya ethĩwa twĩ aingĩ, andũ mekw'o ala metawa matapeli kana mabroka ma kwaany'a mbaĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa mbaĩ ĩsu nĩyethĩwa ĩte na vinya. Nĩtaĩlĩte kũmanya kana yu nĩtaĩlĩte kũũngana na tĩileana na mabroka ala metawa ma professional brokers, tũleane namo, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩtethĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe ta mbaĩ ya Mũkamba, nĩ kana wĩthĩe tĩamba ũkaĩka, tĩamba ũkaĩka kwa ũraisi. Andũ ala atongoi ma Ũkamba kana ekali ma Ũkamba me vaa, ala tũkũnaa viasala Mombasa, na ala motũmĩka naĩ nĩ county, kwonany'a ta twĩ awakilishe vau. Twĩsĩ nesa nĩtwonetwe nũndũ twĩnakwata slot ya minister katika county, na ti haki, na ti sawasawa, nũndũ ta stakeholders na ta andũ aingĩ katika county, nĩ ũndũ wa kũmakya mũno ethĩa nĩtũtonya kwĩthĩa na ministers katika county, na ũkwĩthĩa ve minister Mũkamba, na ũkwĩthĩa twĩ na atongoi ma mbaĩ na akũni ma viasala makwenda ũtũmĩka naĩ kĩsiasa. Nĩmakũweta kana yu mbaĩ ĩĩ na ĩla nĩ namba ilĩ kwa wingĩ wa akũni ma kura vaa kauntinĩ ya Mombasa yĩthĩĩtwe yĩtw'e ĩtina kũkosa imwe sya ivĩla nĩ kumana na kwĩthĩwa na mũaanĩko vala yu maumya wĩtano kwĩ mbaĩ ĩĩ kũamũka kuma toonĩ kũneena na wasya ũmwe nĩ kana maeke kũtiwa ĩtina maũndũnĩ meũkonĩa ũtongoi. Lele mũno 2027, twĩ na mũvango wa kũtongoesya nthĩ yonthe, tũnengane president katika Kenya as a country, na no mpaka ithyĩ at our level kũla twĩ ta stakeholders ma community, no mpaka naitũ twĩthe tũkwatanĩte moko. Ve ũndũ tũkatongoesya Kenya ethĩa ithyĩ mbene twĩamba ũkwatana moko na tũkew'ana na tũkethĩa twĩ na mũsimamo as a community. Kamba na amũke na mũkwakisha nĩmwalika kwa, nĩmwachagua MCAs va Changamwe vilivyo. Mwĩna uwezo wa kwĩkĩa ma MCA atano. Oyu ve mwe MCA ũna ũmwe. Iku twĩke kũlalamika mana kidogo, na ndio na kwa ũthũku makosa nĩ maitũ. Nithyĩ tũtaachagua ma MCAs. Kwa hiyo, let's wake up. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Musee metũnenga mwanya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Nenda kũũsomea ũtũmani ũmwe ũla watũma kwĩsĩla 23915, namba itũ ũtũmani mũkuvĩ. Viongozi wa kidini, hubirini amani, wacheni siasa. Mungu aliwaita kuhubiri amani ili taifa la Kenya liende mbele kwa amani. Geoffrey Sika kuma Mũlango, Kitui County, nĩ mũvea ndeana kũneena naitũ. Nĩtwathi, nĩtũkũka. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We watilĩkĩlwa nĩ credit kaĩlĩ ngewa syeeka mũyo. Kĩtai nĩ atĩĩ, ũyĩsa kũthooa credit ũkũne ĩngĩ, mũndũ ethĩawa akwatisye ũndũ ũngĩ nũndũ ũndũ ti ũmwe. Lakini yu kũthooa credit nĩ teketeke, vai kya kweteela. Vinyĩĩa *831# ĩla ũkũthooya credit teketeke. Lilikana wathooa credit na teketeke airtime, wĩongeleelwa kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana, kana 2%. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya, nenda kũnenga ũtũmani ũmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook wasĩtye Gachagua aeke kwasya mũsumbĩ nĩ mũvũavũanu, nĩwe mũvũavũanu vamwe na Akenya. Ĩvinda ya Moi, Akenya maisye Moi must go, Kibaki must go, na Uhuru amalize aende, na yu Ruto must go, ũla mũvũavũanu nũũ? Na ĩndĩ nĩ ũtũmani wa kwĩsĩla Facebook. Tũsonga na mbee, mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyendee na walany'o wa kũmathũngũlũla na kũthiana amwe ma masyĩtwa ma andũ ala mendekethetw'e kũtw'ĩka amemba na ene ivĩla ma nzama sya mũnusuvaa sya Masakũ, Kangundo na Mavoko, walany'o ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kwa mĩthenya ĩtatũ. Kwĩanana na mũnini wa spika mbungenĩ ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩ kana nzama ĩĩ ĩvanĩĩwe kũtetheesya kũtetheesya vanene kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi myanyanĩ ĩsu ethĩwa masyĩtwa aa nĩmeũvĩtũkĩthw'a. Dan. Mũnini wa spika Stephen Nzue Mwandele na ĩvindanĩ yĩla mamina ũtwaĩĩsya walany'o ũsu kwa mũthenya wa mbee, nĩwaelesya kana mbodi ithi sya municipality syamina ũvĩtũkĩthw'a nĩsyĩkwĩthwa syĩtetheesya vanene kũkĩlya maũndũ ma maendeeo masokonĩ me kĩvathũkany'o, ũndũ ũmwe na kwaĩlya mĩsyĩ mĩnene. Nĩtwambĩĩsya ĩseso ya kũthiana amwe ma masyĩtwa ala manaetiwe nĩ gavana ma municipality boards sya Masakũ, Kangundo na Mavoko, na nĩtambĩĩsya ũmũnthĩ nĩ ĩseso yĩũthi mĩthenya ĩtatũ, vala twĩĩtha tũimathiana na kũmakũlya makũlyo kwĩanana na experience yoo katika kũũngamĩĩa i municipality isu itatũ. Nĩ requirement yĩthaa yendekaa kwĩthĩa na board ila syĩtha syĩũngamĩĩa mataũni kana masoko ala manene mena municipality. Na nĩtũyĩendeea kwa mĩthenya ĩtatũ, kenda twamina ũu tũtũnge masyĩtwa kwa gavana, gavana ĩndĩ aende akama confirm matonya kũlika ovisinĩ. Nĩ kenda wĩthĩe tasembania na ĩvinda ya Bengi ya Dunia, ĩla nĩ fund ya counties kana municipalities, kwĩsĩla mĩvango tofauti tofauti. Kwoou ithyĩ ta mbunge tenda tĩkalaate nĩ kenda wĩthĩe taendania na ĩvinda kana nĩta meet deadline ya Bengi ya Dunia ĩla tũnengetwe, na so far nĩtũendee nesa. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaelesya kana masyĩtwa ayu mamina ũvĩtũka mbunge, amemba asu maithaa maitetheesya kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa masoko, o ũndũ ũmwe na mĩlati ya maendeeo ĩla yĩkawa masokonĩ nĩ vengi wa nthĩ yonthe, o ũndũ ũmwe na mĩlati ĩngĩ ya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Mina ũvĩtũkĩthya nĩ board ya municipality, nĩ board ĩthũkũmaa ya ũtetheesya, no board ĩngĩ, no board ya some ya oversight, ya ũsisya mbesa syooka kũu masokonĩ na ũkũna public participation. Kũu andũ nĩ ũkethĩa nĩmesĩ, nĩtĩsĩ kũu masokonĩ nĩ kyaũ kĩtekĩke na nĩ kyaũ kĩkwenda kwĩkwa. Kwoou tĩtha tĩ expect kwĩthĩwa na ũvathũkanu na maisya mazingira ma masoko, kenda wĩthĩe issue sya drainage, issue sya kwĩkĩa cabros, nĩmasya kwa vakuvĩ. Ii syĩndũ sisyoka kũka kũu. Mbunge yamina ũmavĩtũkĩthya, nĩwe masyokaa, nũndũ committee yamina, nĩ committee ĩilye nthĩ, committee yamina, masyĩtwa makaetwe katika plenary, ĩla nĩyo assembly chamber, nĩ kenda mbunge yũke ya approve. Ya approve ĩndĩ maitũngwa kwa gavana kenda wĩthĩe nĩmalika ovisinĩ, mambĩĩsya wĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya asyai kuma Mũtomo kauntinĩ ya Kitui nĩmalalamĩka kumana na syana syoo kwendeka kũĩva ilovia sya mathaũ itekũeleeka, ila itũmĩte syana ii syĩkala siitũmwa mĩsyĩ kũlatya ilovia ii na kũvĩngĩĩsa kĩsomo. Asyai aa measya mew'a me avinyĩĩe nĩ ilovia ii, vala mekwasya kana syana syoo vai mathaũ ithaũkaa sukulu, na ilovia ii iyĩthĩĩtwe kana syĩthĩĩtwe syĩ nzĩa ya kwaĩkya syĩ mũkuo mũnene, na ũu waendeea nũkũete ũkũno mũno kwa kĩsomo. Onesimus. Asyai sub-kauntinĩ ya Mũtomo ĩla ĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya ĩtheo nĩmeekaĩle silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo ĩvikĩe na kũlikĩlĩla katĩ ĩtina wamo kwĩthĩa maendee na kumya maelo ala methĩĩtwe mayĩthĩa syana syoo no kana kũũngamĩa ngalama sya mathaũ. Maineenea sokonĩ wa Mũtomo ku Kitui kya ĩtheo nĩmaumbũla kana methĩĩtwe mayĩtw'a ilovia mbingĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na ũvalany'a masomo ma amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩe kĩũkwati, vala aingĩ ma amanyĩw'a asu methĩĩtwe matekwĩka nesa masomonĩ moo. Silikalĩ yitũ ya kĩsomo nĩ kya mana. Na ithyĩ tũyĩsa kwona kĩsomo kya mana. Ithyĩ nĩtaĩwa nĩ kĩsomo kya mana. Tũyakyona. Asyai aa nĩmaweta kana maelo aya ma sukulu tamo maendee na kũothothea vanene namba nene ya amanyĩw'a kĩsionĩ kĩĩ kĩtia masomo, kumana na kwĩthĩa vena mĩkulũle ya maelo ma sukulu ĩla ĩkũvinyĩĩa asyai na kũtuma amanyĩw'a amwe mathũmũĩa kĩsomo. Ithyĩ ta asyai twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa sukulu. Kana kamwe tuition itetw'a silingi 1000, na lower 500, na mbesa isu kũsyona kũu kwitũ kwĩ thĩna. Activity nayo yĩtĩtw'e kana kamwe 850, na mũsyai ũla wĩ na syana ilĩ kana itatũ ew'aa e mũvinyĩĩe. Ithyĩ kũu kwitũ ũkwati wa kũu kwitũ wĩ thĩna, ta ithyĩ iveti tũtesaa kĩw'ũ na walea ũta kĩw'ũ nĩ thĩna. Na weew'a mbesa isu ethĩwa wĩ na syana ilĩ kana itatũ sukulu nũkũũmĩa. Nĩmongela kũweta matambya ma sukulu ma kũtũma syana mũsyĩ nĩ mũisyo mũnene kwĩ amanyĩw'a ma eĩtu ala makwoneka malelũnĩ kĩla ĩvinda malatĩte ilovia sya maelo ma sukulu, kĩndũ kĩla maweta kana nĩ kwĩkĩa mũisyonĩ kana ka kelĩtu. Na silungĩlwa PTA, vai kĩla kũsoma, nĩ na syana nga. Syana sitaviswe nzĩanĩ nũndũ wa kũlikwa ikuthunĩ. Syamina kũkuswa nĩ alimũ syamaalũka nza wa sukulu, kũvika nyũmba vethĩaa ve na thĩna, nũndũ wa imwana ila syĩ nzĩanĩ. Syana siitavie mũno kũu kwitũ Ũkamba witũ wa Mũtomo, nũndũ wa mathĩna ma kũtũũwa nzĩanĩ, kũvukuswa. Syana syavika nyũmba syĩkala nthĩ nyũmba wiki ilĩ. O na wĩ o vo, nĩmatelemie kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo mũvaka ovisinĩ wa director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, ethĩwa mũvea wa kĩsomo ndwĩvikĩa na kwosa matambya ala maĩlĩte kũthĩnĩkĩa vata ũũ. Ũkwati witũ ũla ũlũsyaa kũu ũkĩthĩa syĩ vinya mũno, na ve na mbesa tisyokaa kwĩtw'a sya tuition, na mbesa isu tũtaumĩtye, tũkĩwa kana syana sitũ syamba kwĩka nesa. Nĩ kwondũ wa kwĩthĩa kana kĩsomo kya silikalĩ nĩ kya kwambĩĩa saa 2 na mwisho nĩ saa 10. Kwoou ithyĩ twĩ na mathĩna, nĩtũkwendwa manya ũndũ ũla tũtonya ũtetheka ũkethĩa syana sitũ syĩ na atinda nzĩanĩ. Tũnoie nĩ kũĩva mbesa ite na circular, mbesa ite na risiti, mbesa ite na umĩlu, na mbesa ivangĩĩwa nĩ kĩkundi kĩmwe kya andũ, na kĩkundi kĩngĩ kĩkĩsa ũtavw'a. Tenda kwasya mbesa isu ta asyai syalea kũũngamw'a sya mathaũ, nĩtĩkũandamana. Na mbesa ila ingĩ tũũneenea nĩ sya tuition. Kĩla vandũ watw'ĩkie alimũ maisomethasya vate tuition. Kwani alimũ nũndũ maandĩkĩwe kũsomethya na tuition? Mwalimũ nĩ mũandĩke, nĩwaĩle ũsomethya masaa 8. We ningĩ nĩwaĩlĩte kweteela mbesa ingĩ syĩtawa sya tuition. Kũu twenda kũkũlya, kĩla kĩkawa kũu Kitui South, tikyo kĩkawa Kenya ĩla ĩngĩ. Kũu twenda kũkũlya kĩndũ kĩĩ kyũngame, na mũno mũno mbesa sya activity. Syana ii syĩ mĩsyĩ, na wakũnĩa mwalimũ simũ, akĩkwĩa director enda mbesa syonthe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Makueni Mwandu Rose Museo nĩwamwenda mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ na ĩngĩ mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kũtia wĩa kumana na ũneeni wa ndeto mbai kũla kwĩ mũka wa ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas Rigathi. Aineena kavindanĩ kala watwaĩsye ĩseso ya kwĩkĩa vinya amwaitũ kĩũkwati wadinĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni, Rose easya kana ũneeni ũsu wa Ichung'wah nĩ kĩvũthya kwa amwaitũ onthe, aimũweta Ichung'wah ta ũkosete mwolooto wa ũtongoi. Ken. Kavindanĩ kala ĩvikĩte sokonĩ sya Ũlĩlĩnzĩ na Kyũmanĩ wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi kauntinĩ ya Makueni kwa syathĩ sya kũthanthasya ikundi sya amwaitũ, vala Museo ũmanie ũneeni wa Ichung'wah aiweta nũkosete ndaĩa ya amwaitũ onthe vaa nthĩ ya Kenya. Sijui Ichung'wah kichwa ilikuwa imeenda mbio ama ni nini ulikuwa umekunywa, unaona nianze kuongea juu ya mama Gachagua. Mama ambaye hajawahi tukana mtu, mama hajawahi kuongea vibaya. Huyo mama anakaanga akiwa na smile throughout. Na hata kama kuna ubaya wote unaojua ama kuna masengenyo uliosikia, tofautisha siasa na maisha ya mtu binafsi. Huyo mama, sisi kama wamama wa Kenya, Ichung'wah, Mheshimiwa Ichung'wah, tumekusikia na tukasikia ubaya mwingi na tunaumia katika mioyo yetu. Kutukana mama Pastor Dorcas ni kama kutukana kila mwanamke. Ũneeninĩ wake ndongoi ĩĩ ya aingĩ mbungenĩ ya katĩ ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah anamũwetie ndeto mbai sya kĩvũthya mũka wa ũla ũnaĩ Deputy President Rigathi Gachagua. Ũneeni ũla ũnonekie wa kũmũvithũkĩa Rigathi Gachagua kumana na ũndũ wĩthĩĩtwe ũikosoa silikalĩ wa Kenya Kwanza. Vala ĩweta ũneeni ũsu ta ũkosete mĩsingi, Museo awete Ichung'wah nde na mwolooto wa kũendeea kũtw'ĩka ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, vaimwenda kũtiĩa wĩa kana President William Ruto kũmũvetanga mwanyanĩ ũsu. Huwezi ongea machafu mtoto mdogo kama wewe, kwa maana wewe ni kijana wa juzi, hata unatosha kuzaliwa na huyo mama. Kama angekuzaa akiwa msichana mdogo, angekuwa mama yako. Wewe unapanua mdomo kuongea mpaka tunauliza, Ichung'wah, ni nani alikulea? Who parented you? Unawezaje kusimama uongee maneno and you are a whole leader? Kumaanisha kwamba Mheshimiwa Rais Ruto alipatia kiti the wrong person. Unafaa uresign, utoke hiyo kiti ya kuwa majority leader, utoke ukae chini, kwa maana umekosea adabu Kenya mzima. You need to go home or you need to resign and sit down like just another member, lakini sio kusimama pale na kuongea matusi. Kumana na kĩĩ, Museo enda ateti kwĩthĩwa maithima ndeto syoo na kũineena na ũĩ. Ni wanasiasa wote ya kwamba tunaposimama tuongee maneno ambayo tunaweza kuwajibika tunapoulizwa mara ya pili. Kupatiwa kiti na wananchi haimaanishi umepatiwa leseni ya kutusi watu ama leseni ya kuongea matusi. Ichung'wah, we are not happy with you. Ukae ukijua hivyo ya kwamba Kenya mzima imekumulika, na pia tunaambia Rais Ruto akuondoe kwa hiyo kiti ambao umekalia hapo bunge, kwa sababu umekosa heshima na umeonekana hautoshi. Mũtongoi TV kuma Ũlĩlĩnzĩ Masongaleni kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlinge. Twĩsonga na mbee, spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula nĩwaĩkĩĩthĩsya mĩvĩa yĩyũngamĩe vaa Kenya ta IEBC kana mbunge nĩkũmĩkwata mbau maũndũnĩ ma mĩao na kũvathĩwa ilovia. Aineena ovisinĩ kwake yĩla ĩthoketw'e nĩ mũvĩa wa kũete ũũmwe na wĩw'ano vaa Kenya, National Cohesion and Integration Commission, NCIC, ĩla ĩtongoew'e nĩ Reverend Doctor Samuel Kobia, Wetangula asya ve na vata wa kũkwata mbau mĩvĩa yĩyũngamĩe kũĩkĩĩthya nĩyatwaĩĩsya ũthũkũmi wayo ũndũ vaĩlĩte. Kobia aitũngĩa mũvea mbunge kwa kũkwata mũvĩa ũũ wa NCIC mbau. Will support NCIC in every way possible in terms of budgetary allocation, in terms of strengthening the law if there is any need for such a thing to be done, to enable you discharge your responsibilities and play your part in keeping Kenya together, keeping Kenya peaceful, and keeping Kenya at peace with its people and itself. What you said is what should happen. People should give support to IEBC. IEBC. You know, rather than attack it even before it even takes office. Take office. So what you did was very good. Equally important, we have also looked at the issue of liberties and the enjoyment of those liberties by citizens of this country. I have said, and I want to repeat, that the Constitution guarantees the freedom and right of every citizen to demonstrate, to picket, and present petitions to offices of authority to have their issues dealt with. But a clear distinction must be drawn between demonstrating, picketing, and rioting. Rioting is not picketing, rioting is not demonstrating. Demonstrations all over the world, we know them. You go to UK, they're there every day. You go to America, they're there. Outside the UN, it is like the headquarters of demonstrations every single day. There are people there with petitions and groups carrying placards, displaying their messages. You'll never see them carrying rocks and crude weapons to hurl at people, to destroy property, to injure people, kill people, rape women, and do the ugly things that we have seen happening in this country. Mũsyaĩĩsya, nĩtwamina nĩ ũsome ũtũmani ũmwe kuma SMS. Mũtongoi TV Mombasa, ngavana ũla wĩ vo nĩtũmũleile nũndũ wa ũvathũla Akamba. Kya kelĩ nĩ kana ala mamũkwete mbau ngavana ũla wĩ vo nĩ kunda ngũtũme na mekĩte kũĩvwa nĩ ngavana, na nĩ aivu kũkwata na, nĩ aivu kũkwatwa na matatandaa. Nĩ Kyalo kuma Taveta. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwamwona, nĩwũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwathi saa 3:30 tũkũka.